Yo tout le monde! Voici Jack et voici Jacky et nous sommes les cousins de Camille et Camille. Aujourd'hui, nous sommes venus tout droit de Texas. Alors, nous avons vous préparé quelque chose qui se mange que là-bas. C'est Des américain à 100%. Je parle bien sûr des hamburgers, cheeseburger, McDonald's. Oui. Vous allez avoir besoin de pain à burgers, De cheddar cheese, de salade, de tomatoes, de fines tranches de poitrine de porc, on appelle ça du bacon, d'où je viens, mais bon. Et Et bien bien sûr, sûr, du steak. haché, Wouhou! Il faudra aussi un peu de pétrole. petrol. Wouhou! Yeah! Alors, nous allons commencer par faire cuire le bacon. Bacon. Allez, suivez-moi. Alors, pour faire cuire le bacon, il faut que ce soit du bacon des États-Unis. Des America. États-Unis d'Amérique. Ça aussi, cette poêle elle est fabriquée avec le iron, le fer et la sueur des Americans. Oh, see, can you see? Oh, the sunny lights. Pardon. Ça n'est mieux à chaque fois que je le chante. Oh, t'inquiète pas, je te comprends aussi, Camille. Ça va aller, Jacky. Merci. Revenons à notre cuisine. Pardon, ok. Donc le bacon des America. The America, the land of the free. Donc on met sur la poêle qui est chaude. Ça doit être chaud comme le désert de Texas, Arizona. Ok? Ok. Oh, mais quel professionnel. C'est Ah chaud, ouais? c'est chaud. Regardez, hop, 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 c'est chaud. Hop, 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 ouch. Un true American ne se brûle pas parce qu'il n'a pas d'assurance pour se soigner. À l'intérieur du four se trouvent des potatoes. Brûlées, elles sont comme le charcoal, comme l'essence des États-Unis. Petrol. Vous voyez comment le Regardez-moi bacon ça. il est grillé? Ça, c'est grillé comme des flammes qui animent le cœur des Américains. Et maintenant, le bacon est cuit. Et pour qu'il soit pas trop huileux, et parce qu'on veut récupérer toute l'huile du monde, il faut le mettre sur une soupe à l'an. Oil, petrol. Oh, see, can you see? Vous voyez ce oil, c'est ça qu'on veut. On veut le cholestérol. On veut que nos artères, quand on croque dans le burgers, ils fassent PAM! Je veux être Comme la obèse. bombe qu'on a lancée sur Hiroshima. Et surtout, on ne jette pas l'huile. Vous voyez tout ce oil? Ça, c'est pour notre magnifique 4x4. C'est pour faire le gasoil. C'est pour faire le yeehaw sous la voiture. Yeehaw! Ho, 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 ho. À présent, nous allons cuire les pains. Donc, nous avons un grille-pain ici présent qui a été fabriqué en Amérique par des Mexicains. Hop là. Et on est parti pour 1 minute. Yeehaw! Arizona! Et à présent, nous allons cuire les steaks. Le steak haché. Évidemment, ils ont été tués sans leur consentement et après avoir vécu toute leur vie dans une cage. Parce qu'évidemment, ces pauvres animaux n'ont pas d'âme. Comme ces Mexicans. Hein? Tu coupes ça au montage? Évidemment, ce beef a été importé des États-Unis. America, Oh, see, can you see? Attends, ma pauvre. Et maintenant, dans la poêle chaude, poêle des États-Unis d'Amérique, Évidemment. Oh, see, can you see? nous mettons le steak haché. Yeah! De la bonne viande bien rouge. Et il faut juste mettre du sel, parce que c'est tout ce qu'il nous faut sur cette magnifique viande. Yeah! Super! Le pain! Et maintenant que les steaks hachés sont saignants comme une vache qui vient d'être tuée dans son sang, nous allons mettre du cheddar cheese 100% American cheddar. Donc regardez ça, on prend une grosse tranche de cheddar et on les met directement sur nos steaks. On va prendre évidemment la deuxième pour la mettre sur... Oh, je crois que je l'ai pété. Et maintenant, la troisième. On the steaks, my blanco. À présent, tous les ingrédients sont sur la table. Nous allons passer au montage du burger. Je vais donc couper les tomatoes pendant que Jacky va monter les burgers. Yeah, yeah! Et attention, ce sont des tomatoes du jardin. C'est de mon ami, comment il s'appelle? Donald Trump. C'est mon pote, voilà.
Il aime beaucoup le petrol, Lyle. Petrol, Can you see? Alors, pour cela, nous allons first mettre les buns. Les buns, c'est burgers, comme les nichons de la secrétaire. Ensuite, nous allons mettre la mayonnaise. Sur un pain et sur l'autre pain, nous allons mettre la sauce barbecue. Le barbecue cuit avec le charbon qu'on récolte les Mexicains. Sur notre burger, on fait la même chose. On met la mayonnaise, le mayo, comme on dit en Amérique, et on met la sauce barbecue. Alors, une des techniques que m'a appris mon sensei, mon maître, mon master, c'était, après avoir mis la sauce, ne jamais mettre le steak. Toujours mettre quelques feuilles de salade, évidemment pas trop, parce que nous, ce qu'on préfère, c'est le meat. On mange le burger, ça s'appelle un hamburger, ça s'appelle pas le Burger. salad burger. Fuck les vegetarians, fuck les vegans. Nous, ce qu'on veut manger, c'est le beef. C'est le gras. C'est le American, le Texas beef. Nous allons prendre ce steak magnifique. Puis, nous allons mettre quelques tranches de bacon bien gras, bien épais, bien Lewandowski. Comme ceci. Et pour finir, une petite touche healthy, comme nos amis les Mexicans. Des tomatoes. Hop là, on les met sur la sauce barbecue. Et maintenant, nous pouvons refermer notre burger. Et ça, les copains, ça, c'est ce qu'on appelle le true burger. Oh, Yeah! can you see? Oh, no. Oh, see, can you see? The United States of America. Zgał z mowu,